Halo, selamat pagi, siang, sore, malam untuk teman-teman semua. Kami akan memperkenalkan satu produk mesin roasting segala rupa ya. Kebetulan saya masukkan ini green bean kopi 800 gram. Mestinya bisa 1 kilo, tapi nggak apa-apa. Dan bisa juga kacang, atau kita mau manggang ayam atau mau manggang daging, bisa dengan alat ini. Alat ini bekerja dengan menggunakan motor listrik, motor penggerak, dan di sini untuk buka tutupnya. Oke, kita cukup taruh di atas kompor, ya. Dan alat ini bisa berputar 2 arah. Kita cukup tekan saja tabungnya, dia akan berputar sebaliknya. Oke, seperti ini teman-teman, ya. Cukup praktis dan simple. Kita putar lagi ke arah yang berlawanan. Ya, seperti inilah kira-kira. Nah, tombol on off-nya tinggal kita pencet, dia akan mati. Kita colok lagi, kita pencet lagi. Ya, dia akan hidup. Ini adalah produk dari J Roasting Machine. Untuk merosting kopi kurang lebih butuh waktu 30 menit ya. Oke, selamat menyaksikan di video berikutnya dari J Roasting Machine. Sukses selalu untuk kita semua.